Mae Noson Allan yn cynllun Cyngor Celfyddydau Cymru sy'n cydweithio gyda awdurdodau cliol i helpu gweithreddolwyr cymunedol i gynnal tua 600 o berfformiadau gwych pob blwyddyn mewn canolfannau cymunedol fel neuadd pentref, capelau ac ysgolion o amgylch Cymru. Dwi'n defnyddio y cynllun Noson Allan yn aml yma. Da ni ddim yn ganolfan gymunedol fach, da ni ryw hanner ffordd rhwng bod yn theatr proffesiynol ac yn ganolfan gymunedol. A felly mae'r cynllun Noson Allan yn dod mewn yn fuddiol iawn i ni ar adegau. Os nad ydych chi yn y cynllun, ewch ati i gysylltu â Cyngor Celfyddydau Cymru a dwi'n siŵr na nhw rhoi gwrandawiad cadarnhaol iawn i'ch cais chi. Byddwn ni wedyn yn mynd ar-lein, edrych ar y dewis o sioeau sy'n na. Byddwn ni'n codi'r ffôn ac yn siarad gyda un o'r bobl hynod gyfeillgar sydd yn y swyddfa yn Noson Allan. Mae'n system hawdd iawn i'w defnyddio. Mae pawb yn y swyddfa'n hynod gyfeillgar ac yna i helpu. Pwrpas yr holl gynllun yw i gael sioeau allan yn y gymuned. Felly maen nhw eisiau i chi gysylltu â nhw. Peidiwch bod ei hofn nhw o gwbl. Rydyn ni'n gweithio yn galed i gynnig amwriaeth mawr o artistiaid o safon uchel iawn, sy'n addas yn neuaddau cymunedol ac yn dod â goleuadau a sain y hunain. Fydd hyn yn sicrhau fod y gymuned yn cael perfformiad arbennig. Wel, mae'r system ei hunan yn hawdd iawn. Wi'n mynd ar-lein, mae'r ffurflen yn rhwydd, chi jyst yn llanw lan pwy sydd â chi dyddiad, pris yr artistiaid. Mae e'n rhwydd iawn i weid y gwir, a sy'n eisiau neb fod ofo wneud e. Os yw i chi wneud e, mae rhywun gallu wneud e. Fi ddim rhaid i chi hyd yn oed cael printio eich tocynnau. Mi fydd Cyngor y Celfyddydau yn anfon y tocynnau ato chi os ych chi'n dymuno hynny. Mi fydd yr posteri a'r taflenni yn dod gan y cwmni hunain. A da chi'n gwneud y marchnata chi yn eich cymuned chi. Chi sy'n nabod eich pobl. Mae o help mawr i roi chydig o hyder i chi drefnu noson yn eich cymuned. Felly mae Noson Allan yn helpu i wneud yr holl beth yn bosib. A mae'r gymuned wedyn ni, maen nhw'n gallu elwa, maen nhw'n gwneud raffle tickets, a maen nhw'n gwneud auctions a pethau fel ni, godi arian. Ond mae'n amlwg, mae Noson Allan wedi newid yr holl sy'n i ni, ty beth. Ar ôl y noson, y digwyddiad, da chi'n llenwi'r ffurflen yn syml, yn jyst deud faint o bobl oedd i fewn, oedd bob dim di mynd yn iawn, neu mae modd wneud o ar-lein hefyd. Gwych, oedd yn electric i feddwl bod rhieni gyd i dod at y gilydd i weld perfformiad. Mae'n noson mor oer a heno, a di cywo tu allan, profiad gwych. Mae'r cynllun Noson Allan yn golygu ein bod ni fel theatr yn medru croesawu perfformwyr proffesiynol un theatr heb y gost ariannol allan ni ddim i talu beth bynnag. Mae Noson Allan yn talu ffi y perfformwyr, ac mae hywyddwyr yn ei dalu yn ôl o weddiant tocennau. Ac felly, o'r gydweithio gyda awdurdodau cliol Cymru, i rydym yn clearhau'r risg ariannol i gymuned. Mae'n bwysig bod pobl yn medru dod efo'i gilydd, boed o'n gyngor, theatr, mae'n cadw cymuned yn fyw, mae o'n medru cynnig mwynhad pyr i deuluodd, i'r henoed,
i bobl ifanc, i bawb yn y gymuned, a maen nhw'n cael mwynhau ar y cyd. Mae'r theatr agosa, billtiroedd i ffwrdd, a mae'n neis bod chi'n cael rhywbeth proffesiynol yn digwydd yn eich cymuned bach i chi. Mae hwn yn tynnu'r cymuned at ei gilydd a chi'n gweld bobl, achos dim byd arall gyda ni yma nawr ond neuad bron, so ni wedi colli'r ysgol. Mantes fawr cynllun Noson Allan mewn ardal fel Merthyr Tudfil, fel yn wir nifer o ardaloedd eraill yng Nghymru, yw bod modd cadw pris o cynnen isel, sy'n golygu gobeithio bod mwy o bobl wedyn yn gallu dod i wylio'r sioe. Rwy'n teimlo bod hi'n bwysig iawn cadw eich theatr neu'ch ganolfan gymunedol neu'ch neuadd bentref a ragor i'r gymuned ag i bethau amatur, ond nawr ag yn y man mae e'n rhoi hwb i'r theatr ag i'r gynulleidfa iddyn nhw weld pethau sydd yn mynd dros y wlad i gyd a sydd yn wirioneddol broffesiynol. Ond mae rhaid i fi ddweud, rwy'n dysgu, a dyna un o'r perfformiadau gorau dwi erioed wedi gweld. Rydw i wedi mwynhau. Roedd y sioe gorau rydw i erioed wedi gweld. Oedd e'n lyflu i'r plant achos o'n nhw mor agos hefyd. Oedd e fel, oedd y plant yn cymryd rhan hefyd. Oedd e'n lyflu i gweld y plant yna yn eistedd mor dda. Oedd y perfformiad yn wych. Wel, yn Llanarthne yn ddiweddar, wnaethon ni adeiladu'r neuadd hyn rhyw 4 blynedd yn ôl. A ar yr un pryd, fe gollon i'r ysgol a fe gollon i'r siop leol. A fe ddath y neuadd yn canolbwynt cymuned i ni. A gyda help Noson Allan, ni'n gallu cynnal nosweithu yma sydd yn dod â'r gymuned at ei gilydd. Oes yna beauty salons i gael rhwng fan hyn? Nagos. Na, joc. Yn ein gymuned ni, dyn ni ddim yn gweld pethau fel hyn yn aml iawn. Mae'n meddwl sio gymaint i ni, a o'n i'n gallu gweld gwynebau'r plant a rhieni yn y gynulleidfa. Bysyn nhw byth erioed wedi gweld sioe fel hyn o'r blaen. A oedd e wedi dod â naws hyfryd i'r gymuned. Oedd pawb yn gwenu, pawb yn hapus, a oedd pawb yn amlwg o'n nhw wir wedi mwynhau heno. Pwrpas yr holl gynllun yw i gael sioe allan yn y gymuned. Mae'r system yn galluogi ni i allu cael pob math o sioe yma yn y theatr a sicrhau bod yna drawsdoriad eang ohonyn nhw. Ond peidiwch o foeni os mae ychydig iawn bydd eich cynulleidfa oherwydd mi ydych chi'n cael eich ariannu, mi fydd y cwmni yn cael ei tal hyd yn oed os nad ydych chi yn cael llawer o bobl i fewn am y perfformiad yna. Cerwch chi ar y wefan, allwch chi fynd y mas pa mor dda, mae arian gyda nhw i helpu'ch gymuned chi. Wir i chi, cer i drio a cynnig am help gan Noson Allan. Mae werth cael nhw i fewn i'r gymuned. Fyddwch chi wir yn elwa.